Curaçao Times i Extra ta presentá Kòrsou ta Vota 2021. Pa bo ta mihó informá i mas konsiente kon pa vota, nos ta duna abo, votadó, e oportunidat den e seri di programanan aki pa evaluá kontesta di kada lider ku ta den elekshon 2021. Bo tin e oportunidat di subi www.curaçaotimes.com pa opiná i vota. Tantu bo opinion i voto ta anónimo i e video no ta para ora bo ta votando. Ta importante pa bo ta bon informá pa dia 19 di mart bo hasi bo eskoho segun propio kriterio. I nos ta sigui p'e pregunta na nos lidernan. Boso ta pro marihuana medisinal si òf no? I boso ta pro marihuana rekreashonal si òf no? Nos ta pro marihuana medisinal, ku ta gewoon un remedi, p'esei mi por komprendé ku niun hende por ta kontra dje, pasobra ora ta nifiká ku bo ta kontra e morfina tambe ku nan ta usa pa manda hende leu pa oper'é. Ke men e remedi, marihuana komo remedi nos ta kompletamente pro. E marihuana rekreativo nos a bisa mester bai un diskushon den pueblo, kiko ta bon di dje, kiko ta malu di dje, e ta daña salú si òf no. Ke men promé ku bo por tuma un posishon riba dje, pende di opinion Habri e diskushon pa nos wak kiko mayoria hende ta pensa, pa nos tende dòkternan, pa nos tende siensia, anto e ora bo por disidí. Pero pa ta duidelijk, e cannabis komo remedi ta simplemente un remedi meskos ku bo por haña kalke otro remedi serka dòkter. Ta riba resèpt bo ta hañ'é. Nos ta kontra tur e tipo di estupefacientenan ei, nos ta kontra. Ta tin un tempu ku mundo médiko tabata pensa den marihuana, pero tin sufisiente remedi ku no tin e efektonan atverso di marihuana i ku ta hasi e mes òf mihó efekto. Un di e problemanan grandi ku marihuana ta sierto sustansianan ku ta kai bou di e kapítulo tetrahidrokanabinol. Anto esei ta esun ku bo por bisa ta hasi mas daño na hende. Anto tin sufisiente remedi den merkado industrial ku pa kualke un di e efektonan ku e marihuana ta ser usá p'e medisinalmente, bo por supstituí ku e remedinan. Kende nos ta kere den esei. Ademas di esei, nos infrastruktura ta di tal manera ku bo ta bini ku hopi mas tantu problema hudisial si bo bini ta enfoká riba e tipo di kosnan ei. Nos ta kontra di marihuana rekreashonal. Pero nos ta pro si di marihuana medicinal y nos ta kere cu e industria di marihuana medicinal, dus cannabis medicinal, ta un oportunidad hopi grandi pa Corsou. Corsou ta cumpli cu tur e requisitonan pa nos lansa e industria aki na Corsou y ta un dje cosnan cu nos ta promove tambe. Lastimamente, Nos no por a garantisa un mayoria den Parlamento, pero kisas locual nos no por garantisa awe, kisas mayan si. Ta p'esey nos ta sigui duna informacion riba cannabis medicinal, pasobra nos ta kere cu ta algo cu mundu ta adoptando, pero e ta alabes un industria sumamente interesante pa Corsou, Ta bai krea hopi kupo di trabou, pero kuponan di trabou tambe bon pagá i realidat ta kanabes medisinal ya kaba ta wòrdu usá na Kòrsou, ya kaba bo bai botika kumpr'é, ki mende pakiko no produsé ku nos klimat i nos tera i nos hendenan por hasié. Kanabis medisinal ta un oportunidat ekonómiko Hopi bon n'e momentonan aki. Nos ta mira e desaroyonan aki kaba rònt di nos den region. Ta nos so ta kedando atras. Nos sa ku e ta un realidat, ta algu ku ta un oportunidat komo un di e pilarnan ekonómiko ku nos mester pa krese nos ekonomia, ke men Partido Demokrat ta para habrí pa kanabis medisinal kaminda nos ke eduká i enfatisá e no ta rekreashonal sino medisinal kaminda nos por hasi uso di e produkto. Pa eksportashon, hendenan ta haña trabou, nos tin un laboratorio di hasi investigashon riba e e cannabis medisinal, anto esaki ta duna un oportunidat di oro pa Kòrsou tambe desaroyá riba e área aki. Ta kondesé den dos. E parti medisinal sigur nos ta pro pa nos hasi e onderzoek nesesario. Te ainda nos no tin tur e datosnan pa nos por basa nos desishon final riba dje, pero komo visionario i sigur un generashon habrí, nos ta habrí pa evaluá tur kos ku ta bai tin benefisio pa nos pais. Anto e kaso aki loke ku mi ke si pa e ta benefisioso pa tur hende, no un grupito so ku ta bai haña oportunidat pa hasi ningun tipo di rekreo òf tambe negoshi kuné, e mester ta habrí pa tur hende den pais aki tin mag di hasi negoshi den esaki tambe si ta e parti medisinal. Den otro banda bo tin e parti di rekreo ku mi ta kere e ultimo añanan aki den turismo a papia hopi riba dje, kisas bo tin ku hasi meskos ku na Amsterdam ku den bo downtown einan bo tin bo huisnan ku bo kuma tantu gram. Tur esakinan por, pero atrobe bo tin ku evaluá tambe kiko ta pas ku bo pais. Bo pais ta kla pa esaki, bo kultura i bo sosiedat ta kla realmente pa kambionan asina aki? Ta kosnan komo ku komo lider bo tin ku evaluá, pero atrobe no ta kita nada afó ku kada bia bo tin ku evaluá tur tipo di business case importante, wak kiko e impakto ta no solamente finansieramente, pero tambe kiko ta toegelado na bo pais mes. Anto echo ta un ta tur trend rònt mundu bo tin ku kue inkluí na bo pais, Pero bo tin ku evaluá si pa bo no lose touch ku loke mi na mundu ta bai. Nos ta para realmente riba e transparensia di esaki i evaluá tur oportunidat ku nos ta kere ku ta bon pa e pais. Anto na momento ku e nos ta kere ku ta bon pa e pais, e ta nifiká ku ta bon pa e siudadano tambe. Partido Nacional di Pueblo no ta pro marihuana recreacional. Anto e parti di marihuana medicinal, Partido Nacional di Pueblo no a haña e documentonan pa tuma nota di dje. Dus a base di esey Partido Nacional di Pueblo no a duna un punto di bista riba e aspecto di marihuana medicinal. Mi ta kere nos lo mester wak hopi bon si nos ke bin ku marihuana medicinal, kiko ta e consecuencia real. Pasobra bo ta tende e ta wordo splica nos tambe ta via medionan di comunicacion. Nos ta tende ku tin un lei ku e ta hopi bon, ku e ta generá 100.000 kupo di trabou, kiko e ta bai nifiká na entrada pa pais, pero atrobe nos ta bisa nos tin ku wak, nos tin ku analisá, anto nos tin ku wak kiko ta e risikonan ku e por tin pa e komunidat di nos. Bon, marihuana medisinal peor ta kos pa kura hende, enton e hende ke Nos ta mira nada kontra. Es mas, nos ta boga pa marihuana medisinal so. Nos ta boga pa e parti medisina di nos kosnan, nos yerbanan, nos kosnan kultivo ku aki na Kòrsou ku nos grandinan a usa, ku e e e e dòkter moderno ta rechasá. Pero e realidat ta esei, nos ta haciendo tambe mester subi merkado mas agresivo. Marihuana rekreashonal, awor aki nos no ta mir'el ainda. Mi no sa ki ta bin resulta den futuro, pero awor aki, 2021, mi no ta mir'e. Futuro kisas ta otro. Nos ta pro marihuana medicinal paso e ta menos costo cu e otro remedinan y e ta algo natural. Y nos ta contra marihuana recreacional paso e por pone hendenan tuma decision fuera di nan conocemento. E parti medicinal sigur, pasobra e ta un potencial economico cu nos tin. Bo por consider'el e manera agricultura di exportacion y aplicacion di locual bo ta cultiva den remedinan cu por wordo usa. Y personalmente mi a profundisa un tiki den e materia y a captiva mi con, por ehempel, e medicina basa riba cannabis ta yuda, por ehempel, muchanan cu tin epsilepsia. Pues e por nifiká diferensia grandi pa bida di hende i den e kaso aki muchanan i p'esei nos ta kere ku ta un negoshi sano. E parti rekreativo mi ta kere nos mester tin un diskushon mas amplio den nos komunidat pa ku esaki. Nos no ta kontra di dje pero nos ke enfoká promé riba e parti medisinal i den diálogo ku komunidat wak di ki manera Kisas nos por aseptá e parti rekreativo. Nos ta kontra marihuana rekreashonal pasobra esei a wòrdu pruebá kaba ku e ta duna bo un step up pa bai over na uso di otro droganan. Medisinal nos por haña nos mes den dje pero nos tin sierto eksigensianan. Anto esei ta si bo ta bai kultivá marihuana medisinal nos ta kere ta bon pa bo tin kontakto ku un universidat. ku ta hasiendo estudionan, por estudionan. Por ehèmpel na Israel nan ta hasiendo esaki pero ku estudionan ki tipo kon e komo dice konstelashon ta den e produkto ku bo ta usa pa ki malesa. Anto e ora ei nos por haña informashon di loke ku nos ta kultivá ku ta un kalidat inferior, superior òf den kua merkado bo por us'el den e akto di marihuana òf cannabis medisinal. Pues no sin mas, pero konektá na un universidat ku ta hasiendo investigashonnan. Sí, Partido Komun den su plan di maneho a bisa ku e ta pro marihuana ku e meta medisinal. Esei nos no tin nun problema kuné. Pa loke ta trata e uso di marihuana personal òf rekreashonal, esei ta dependé di e deseo di pueblo. Nos no ta bai imponé esei riba pueblo. Si e pueblo ta kla pa hasi uso di marihuana, por ehèmpel den forma di coffee shops, manera ta e kaso na Hulanda, si e pueblo no tin problema ku esei, nos sigur tampoko lo no tin problema ku esei, anto nos ta bai introdusí esei tambe. Nos ta bisa ku ounke ku nos por tin nos opinion propio pa loke ta trata sierto tópikonan ku ainda por ta sensitivo pa Kòrsou, sigur teniendo kuenta ku e kultura akinan na Kòrsou, Nos no ta bai imponé esei sino ariba e pueblo. Si e pueblo disidí ke ta kla pa uso, aseptá uso di marihuana rekreashonal, meskos ku por ehèmpel den forma di un coffee shop na Hulanda, si no tin obheshon pa esei, nos tampoko, anto di mes nos ta bai introdusí ori. Ora bo wak riba e aspekto ekonómiko, lo bo bisa e ta great. E ta great tur dos, ban bisa. Pero Kòrsou nos tin problema serio ku e marihuana rekreashonal. E marihuana Medicinal o bo analis'é dado momento e lo ta posibel. Señora Suzy a bin kuné por internamente ta tin hopi diskushon riba nan di kual a krea manera serka nos tambe un miedu ki direkshon nan lo ke bai. Pero esaki ta un hende so ta bini pasobra nos tin e mester ta mará na un plan total ku tur hende por tin benefisio for dje i no un grupito so. Medisina marihuana medicinal dado momento o bo analis'é internashonalmente ta wòrdu usá pero nos hasiendo hasiendo estudio. Nos tin afzetmarkt? Anto segun mi ku no. Anto esei nos tin ku analisá bon pasobra nos tin terenonan dje dje grandi ei pa nos planta Kòrsou kompleto na marihuana. Anto esei tambe bo tin ku hasi análisis na e promé anto e análisis ta na nos konsepto ta karesé ainda. Ke men nos lo ta di akuerdo bai kuné pero base ta repartí hustu pa tur hende na Kòrsou por haña chèns pa produsí esaki pa nos por eksport'é. Danki na tur nos lidernan p'e kontestanan. I si ainda bo no a opiná ni votá, esaki ta e oportunidat. Subi www.curaçaotimes.com, opiná i vota. Curaçao Times i Extra a presentá Kòrsou ta vota 2021.